Mi na Aisatu Smile Sesay ɛn dis na di program Talk to the Camera. Ɛn tide wi kam na di mɔchwari we de na Connaught fɔ kam tɔk to Mista Sine Kamara. As on August 2nd, we wi bin gɛt di flɔdin, i bin pul ɔdio we i kɔl ɔn ONS ɛn ɔda sɔri-at ɔganayzeshɔn dɛn fɔ mek dɛn go kam to di pipul dɛn ed. Ɛn bikɔs ɔf dat, wi kam na mɔchwari fɔ kam no ɔmɛni pipul dɛn lɔs dɛn layf durin di flɔdin. Naw wi de go insay Mista Sine Kamara in ɔfis fɔ tɔk to am, mek wi gɛt in yon say bɔt di flɔdin we bin tek ples as i bin de na di fil. Welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi? Wɛl, mi na Mista Sine Kamara, na mi na di kɔrɔna tɛknishan na di Connaught Teaching Mortuary. Na mi ɔlso rispɔnsibul fɔ de gɛda dɛn wan dɛn we de day na strit as pɔpa. Dat dɛn wan dɛn we nɔbɔdi nɔ ebul kam fɔ kam aydɛntifay, a kam kip dɛn na mɔchwari. We nɔbɔdi nɔ kam fɔ kam aydɛntifay, a mi kin tek am fɔ bɛrial. Dɛn ɔlso, na mi de ɛd di mɔchwari dizasta rispɔns tim. Ɛnitɛm we dɛn se dizasta ɔkɔ na Salon, as lɔng as dɛt dɔn ɔkɔ, na mi na kin bi di fɔs rispɔnda, go na di sin ɔf kraym ɛn mek shɔ se a ritriv di bɔdi dɛn, a pul dɛn de, a kɛr dɛn na di mɔchwari fɔ bɛrial. Oke, as yu dɔn tɔk, wi bin si durin dis pas Frayde, we wi gɛt a ɛvi ren na di kɔntri, ɛn ɔlso wi bin si an ɔdio we bin de go ɔn soshal midia. Yu de kɔl ɔn ɛp fɔ mek pipul dɛn kɔmɔt ɛn kam ɛp pipul dɛn we de liv na di slɔm eria dɛn. A go want fɔ no wetin prɔmpt yu fɔs fɔ mek yu kɔmɔt ɔnda da ren de durin da patikyula de. Wɛl, on 2nd of August 2019, nɔto di fɔs tɛm dis tin de apin na Salon. Ɛn if wi kin rikɔl, 2 years ago, August 14, 2017, mɔdslayd ɛn flash flɔd we tek ples na dis kɔntri, we kil ɔndrɛds ɔf Sierra Leoneans dɛn, we ivin di mɔchwari kapasiti nɔ bin os dɛn at dat tɛm. Na mi na bin di fɔs rispɔnda. Wan tin abawt mi, a kin wach di daynamiks, ɛn mi nem ɛvriwia, ɛvribɔdi no sins Ebola se ɛnisay dɛn si ded bɔdi, udat fɔ kɔl fɔ rɛskyu, udat fɔ kɔl fɔ ɛp, na Mista Sine Kamara. Di sem tin we bin apin 2 years ago, we di ali mɔnin we dɛn kɔl mi na Matome se, e, Oston fɔ, i se di dɔti dɔn kɔba pipul dɛn o. A bin rɔsh fɔ go de, a bigin ritriv bɔdi dɛn. Wɛl, dis sem tin bak ɔn Frayde mɔnin, as a de kam na ɔfis o, a gɛt an alat na mi fon bikɔs na mi na di ɛd ɔf bɛrial na di Ministry of Health and Sanitation. Dɛn kam tɛl se nɔ, wi nɔ de go ɛn kɔlɛkt dɛn ded bɔdi na strit, a kam kip dɛn bikɔs wi nɔ no wetin dɛn day frɔm na strit. So as soon as a gɛt di alat, a bin gɛt fɔ rispɔnd na di fɔs sayn. Di fɔs sin na dat na Kuru Bay, we a go dat tɛm di wata dɔn bigin intɛnsifay. Na ɔl di os dɛn dɔn gɛt wata. Wi rɔndɔm de, wi kɔlɛkt di fɔs bɔdi. Di fɔs bɔdi wi kɔlɛkt na wan pa we dɛn kɔl Pa Kɔlɛ. Pa Kɔlɛ naw, dɛn se Pa Kɔlɛ, i bin sik. Bɔt sɔm pipul dɛn se i bin dɔn ɔlrɛdi day. Bɔt wi nɔ go yet kɔnfam. Bɔt stil yet, as lɔng as i day, we wata dɔn go pan am, wi de tek am se na di flɔdin. Di ɔda bɔy we day de, dɛn se i bin gɛt fiks, dat na Usman. Dɛn se i bin gɛt fiks. Di fiks we dɛn se i gɛt, dɛn se insɛf ɔlrɛdi bin dɔn day. Bɔt wi stil yet nɔ kɔnfam, wi no se stil yet na di flɔd kil am. So wi rispɔnd ɛn kam bak na mɔchwari. Bɔt wetin bin prɔmpt mi akchuali, mi na a patriɔtik Sierra Leonean. Dɛn nɔ go se sɔntin dɔn apin yanda, ɛn we na mi yon dyuti ɛn rispɔnsibiliti, a nɔ go de. Dat dɔn sho some amount of unpatriotic in you. Dat min yu nɔ lɔv yu kɔntri. So na in bin prɔmpt mi fɔ go de. Ɛn we a go dɔŋ di sin ɔf kraym, di we a si pipul dɛn de strɔgul. So na in bin prɔmpt mi fɔ kɔl ɔpɔn di gɔvmɛnt. Bikɔs we a go, a si pikin dɛn ɔl de ɔp pan, a si pikin dɛn de popo dɔŋ na dɛn bak, mama dɛn nɔ ebul egen. So ɔl dɛn tin na a se, wɛl, dis wi nɔ go sidɔm. Ɛn na wetin bin apin bak 2 years ago. Na mi na di fɔs pɔsin we go infɔm di gɔvmɛnt. A go na tɛlivishɔn, na AYV tɛlivishɔn, a kin kɔnfam am. So na mi fɔs go na tɛlivishɔn, a se sɔntin dɔn apin na dis kɔntri o. Na in mi ɔj di gɔvmɛnt ɔfishal at dat tɛm de, we dɛn bin kɔmɔt in nɔmbas ɛn rilis di ambyulans dɛn. Bɔt wan tin abawt wi, di prɔblɛm wi gɛt na dis kɔntri, mi sista, wi se wi gɛt imajɛnsi, wi gɛt a dizasta rispɔns tim we de na ONS. I nɔ ifɛktiv. A kin se dat fɔ fri. A kin tɔk ɛni say na di ol wɔl. Way yu se i nɔ ifɛktiv? Bikɔs wi nɔ de in pripiadnɛs. We wetman tɔk in tams ɔf dizasta rispɔns, da tim ɔlwez fɔ de in standbay, i fɔ de ɔlwez in imajɛnsi. Wan, dɛn fɔ gɛt an imajɛnsi fyuɛl. Tu, dɛn fɔ gɛt an imajɛnsi ikwipmɛnt dɛn fɔ mek shɔ se dɛn go du di jɔb ifɛktivli ɛn ifishɛntli. Tri, dɛn fɔ mek shɔ se dɛn gɛt an ifɛktiv ambyulans dɛn we pak ɛn de in standbay. Fo, dɛn fɔ gɛt di vɔlɔntias dɛn ɔ di wokas dɛn we dɛn se dat na nani dɛn de kam fɔ na ɔfis na mɔnin. So as dɛn se pep, wi fɔ rispɔnd de. Lɛk dis, a nɔ wet fɔ gɔvmɛnt kɔl, a rispɔnd. Na di sɛkɔn kɔl nɔmɔ a nɔ ebul rispɔnd to bikɔs ɔf wetin? Fyuɛl. Bɔt at the end of the day, di manija na di Emergency Operation Centre, we na Mista Muke, dɛn bin provayd 100 litas ɔf fyuɛl, we at the end of the day wi ebul go na bathhouse ɛn go ɔda say dɛn fɔ go ritriv bɔdi ɛn go ɛn chɛk chɛk usay wi gɛt an alat se sɔm say dɛn wi mit bɔdi, sɔm say dɛn wi nɔ mit bɔdi. Bɔt stil wi de ɛkspɛkt mɔ bɔdi dɛn bikɔs pipul dɛn de we dɛn alɛj se dɛn pipul dɛn, wata dɔn kɛr dɛn go. Ɛn na wit mata ɔf tɛm dɛn gɛt fɔ flot. Sɔntɛm afta dɛn 3 ɔ 4 dez dɛn gɛt fɔ kam ɔp, wi ebul ditɛkt dɛn usay dɛn de. As yu tɔk, bikɔs di nɛks tin we a wan aks na di difrɛn say dɛn we yu go, ɛn ɔlso yu mek mɛnshɔn ɔf bathhouse. Ɛn bathhouse na ɔda sin dan de we pipul de kɔmplen se na a wɔl fɔdɔm pan pipul. Na os fɔdɔm, na tu pipul dɛn day, na tu pipul dɛn day na bathhouse. We na Fatmata S. Kamara ɛn Mary Kamara. Na dɛn tu day de. Di Mary Kamara, a kin tɛl yu se na in 29 years of age. I go fɛn in anti we na Fatmata Kamara so we day. Oke. I go fɛn am, i ɔlrɛdi dɔn gɛt polis wok, na de i go day. So yu dɔn si. Di ɔda pikin we day na Alpha Molai, we na Mary Bayo, in na in granpa in mɛmorial savis dɛn de mek. I krɔs fɔ go lɛn, fɔ go tek in sus. Ɔn di we kɔmin, na in wata swip am. So wi bin gɛt total ɔf sɛvin ded bɔdi dɛn, we na fo mel ɛn tri fimel dɛn wi bin gɛt on the 2nd of August 2019. We di sem tin we bin apin 2 years ago, na in sem tin apin so. Na in mek wi de kɔl upon di ONS, we na di bɔdi dɛn we rispɔnsibul. Wi de kɔl upon di EPA ɛn di environment ɛn di Freetown City Council fɔ mek shɔ se dɛn nɔ tek dis tin layt. Di ɛkspat dɛn we na di meteorological department, dɛn dɔn fokɛs se wi gɛt fɔ gɛt heavy downpour ɔf ren. So wetin na di duty ɛn rispɔnsibiliti ɔf dɛn bɔdi dɛn de we rispɔnsibul in terms of disaster? Dɛn fɔ dɔn go na dɛn disaster prone eria, go ɛn tɔk to di pipul dɛn se, di ɛkspat dɛn dɔn tɔk dis, so wi de beg una, wi de kaynli aks una, bifo una gɛt ɛni prɔblɛm, bifo una gɛt ɛni dɛt, bitin una di adɔlt ɛn di pikin dɛn, una mek shɔ se una go fɛn a bɛtɛ ples fɔ de, ɔ una pul dɛn de fɔsfuli. This is not about politics. Gɔvmɛnt dɔn kam, gɔvmɛnt dɔn go, gɔvmɛnt dɔn kam, gɔvmɛnt dɔn go. Stil dɛn pipul dɛn de, ɛn ɛni ia di sem tin de apin. Na so dɛn go de kɔntinyu fɔ kray di sem kɔmplen bak. Ɛn na di sem kɔmplen bak dɛn de kɔmplen se wetin apin fɔ di pas 10 years bak. So na mek a de ɔj di prɛsidɛnt, dear President Bio, mek shɔ se dɛn pipul dɛn we de na dɛn disasta program, nɔ fɔgɛt abawt dɛn kritisizim we dɛn go kritisayz yu se wi nɔ go vot fɔ yu. Jɔs fɔgɛt abawt dɛn. If di pipul dɛn si di rial divɛlɔpmɛnt, yu riloket dɛn, yu provayd di besik nɛsɛsiti fɔ dɛn, di amenities lɛk skul, ɔspitals, makɛtples, chɔch, mɔsk, ɔl di tin dɛn we dɛn fɔ gɛt na we de na di siti, if dɛn gɛt am nɔmɔ, riloket dɛn fɔsfuli, ɛn yu put di ɛnfɔsmɛnt wing, ɛnibɔdi we go na dɛn say, dɛn nɔ fɔ de de. Oke, so wetin yu de se so, di flɔd viktim dɛn we dɛn kam wit, we na durin di ɛvi dawnpo ɔf ren we wi bin gɛt, dɛn bin lɔs dɛn layf. A go want fɔ no if we di pipul dɛn we dɛn gɛt dɛn bɔdi dɛn de, we dɛn kam, if dɛn nid fɔ pe ɛni amawnt bifo dɛn ritriv dɛn bɔdi dɛn fɔ bɛr dɛn. Nɔ, as lɔng as na disasta, dɛn nɔ gɛt natin fɔ pe. Na ya, dɛn nɔ gɛt natin fɔ pe. It has to be free. Embalming, it has to be free. Death certificate has to be free. Registration has to be free. Bikɔs dis na a kɔlɛktiv rispɔnsibiliti. Dis na wan ɔf di duties and responsibility of the Ministry of Health. Di Ministry of Health dɔn ple a pivotal role by wetin? By providing wan singul ambyulans we de wit wi fɔ rispɔns, fɔ kɔlɛkt ded bɔdi dɛn ɛn trit ɛn rispɔns to disasta. Ɔldo yet i nɔ inɔf, bikɔs wi nid fɔ gɛt mɔ dan fo ambyulansis ɛn tri yutiliti viikul fɔ pasɔnɛl. Bikɔs dis wan ambyulans, a kin tɛl yu fɔ fri, wi go tek sɛvin ɔ et dayman, usay di pasɔnɛl dɛn go lod? I nɔ go du. Bɔt di Ministry of Health dɔn provayd mɔchwari we disasta apin fɔ kam kip dɛn. Ɔldo di kapasiti ɔf di mɔchwari nɔ smɔl, na mek a de kɔl upon di prɛsidɛnt bak tru di Ministry of Health and Sanitation fɔ si rizin biɛn fɔ impruv di mɔchwari fasilitis. Dis na a nashɔnal mɔchwari, wi fɔ dɔn lan sɛns durin di pas mɔdslayd. Usɛf gɛt famili? Ɛnitin kin apin, dɛn usay dɛn de? Wi ɔl si wetin apin 2 years ago, we wi gɛt mɔ dan 800 bɔdi dɛn ledɔm na grɔn fɔ 2 dez. It is a shame and disgrace to the government at that time. So a bin de ɛkspɛkt se di pas gɔvmɛnt at that time fɔ dɔn kam ɛn impruv di fasiliti ɔf dis mɔchwari ɛn disentraliz am, bɔt yet natin. So na mek a de apil to dis nyu gɔvmɛnt, dear President Bio. Wi no se yu na tɔk ɛn du, at tayms yu de du bifo yu tɔk. Na mek wi de apil to yu. A go dɔŋ mi niz. Mɔchwari na a ples fɔ ɛvribɔdi. Prɛsidɛnt kin day, vays prɛsidɛnt kin day, minista kin day at ɛni tɛm. Sɔntɛm it might be bifo dɛn kɛr yu go usay dɛn wan kɛr yu go, dɛn kin dɔn kam wit yu fɔs na mɔchwari. If wi nɔ mek kia, i nɔ go tɛl wɛl. So wi nid fɔ disentraliz mɔchwari savisis neshɔnwayd. If wi mɔchwari de na East End, mɔchwari de na Dɛd Wɛst, mɔchwari de ya, i de Upland, at list i dɔn ɛp fɔ ridyus di bɔdin. Luk Ebola 2014, i lan wi a lɔt ɔf lɛsin. Se pan di ded bɔdi, na de di vayrɔs de mɔltiplay. So na in mek wi nɔ fɔ fɔgɛt mɔchwari savisis, fɔ tray fɔ impruv am. Lɛ wi nɔ de ignɔ di mɔchwari. Ɛn a de sɛn dis mɛsej to yu bak, Prɛsidɛnt Bio. Do a wan tɛl di Office of the National Security, ɛn dis mɛsej de go bak to una, di Office of National Security. Mɔchwari fɔ bi part and parcel of the disaster response team. Aw? Dɛn dɔn kɔl ɔl ɔda bɔdi dɛm. A de fala tɛlivishɔn. Dɛn dɔn kɔl ɔda bɔdi dɛm. We di wan dɛn we de day, usay dɛn de kip dɛm? Di wan dɛn we de day, usay dɛn de go tek dɛm na mɔchuari? So way mɔchuari nɔ fɔ bi pat ɔf dat? So na mek misɛf fɔ dɔn gi dɛn mi yon advays, lɛk wetin a tɛl yu, so fɔ gɛt fo ambulans na ya, dɛn fɔ de in standby. Ɔl ikwipmɛnt fɔ de de, fyuɛl fɔ de de. So as dɛn se pep, a lɛk ONS nɔmba de rispɔnd, wi kin ebul provayd data fɔ dɛm. Could you imagine, frɔm we dis tin apin ɔn di 2nd, ɔp til naw, ONS nɔba sɛn fut na ya fɔ kam no ɔmɔs pipul dɛn day, fɔ kam no aw wisɛf du wi jɔb. Ɛbo, nɔbɔdi sɛf nɔ ebul kam fɔ kam kɔmpɛnset wi ɔ nayda tɔk to wisɛf ɛn motivet wi. Ɛbo, we are human beings, wi na yɔŋ man dɛn bo. Ɔlman we dɔn lan buk dɔn wan go na big ɔfis, bɔt wi disayd fɔ kaya bo. At least smɔl amawnt ɔf kɔnsidareshɔn de fɔ motivet wi. Bɔt mi, nɔbɔdi nɔ go ebul diskɔrej mi. A lɛk mi kɔntri ɛn a go kɔntinyu fɔ sav mi kɔntri. Naw, a dɔn sav fɔ beg destitute fɔ ova 13 years. As a de tɔk to yu so naw tide, di 5th of August 2019, a gɛt pas 45 unidentified body awaiting identification before burial. Nɔbɔdi nɔ ebul kam fɔ kam aydɛntifay dɛm. Dɛn bɔdi dɛn de, usay una gɛt am frɔm? A de gɛt am difrɛn pat ɔf di kɔntri ɛn difrɛn ɔspitul dɛm. Na pipul dɛn we de day, nɔbɔdi nɔ ebul kam aydɛntifay dɛm. Sɔm na omlɛs, sɔm ɔf dɛm na prɔstityut dɛm. Yu no, sɔm ɔf dɛm na motoka kin bang dɛm, it am rɔn, i rɔnawe. Sɔm man kin dɔn go ɔp, lɛk, kam de na tɔŋ ya, nɔbɔdi nɔ sabi, i go day sɔmsay, ɔl dɛn tin dɛn de. Ɛn most ɔf dɛm na strit pikin dɛm. So yu dɔn si, there is a lot of talent. Wetin de pen mi mɔ na we bebi pikin dɛn de insay de. Usay dɛn, pipul wan go aks, usay dɛn pikin ya de kɔmɔt? Di pikin dɛn de day na kɔtej, we dɛn mama dɛn kin go de admit dɛn, we dɛn si se bɛtɛ nɔ de, dɛn rɔnawe. Di kɔmbra dɛn, di bɛlɛ uman dɛn bak at times, na so dɛn kin go admit, dɛn de day as destitute. Ebo, where are we heading to? So na in mek wi de kɔl upon Prɛsidɛnt Bio, lɛ dɛn kam into mortuary aid, ɛmplɔy mi vɔlɔntias, dɛn dɔn sav wit mi fɔ 15 years witawt no salari. Dɛn bɔbɔy na dɛn sakrifays dɛnsɛf during di Ebola, sakrifays dɛnsɛf during di mudslide, no bɛnifit dɛn nɔ gɛt. Ɛni disasta na dɛn de rispɔnd. Na dɛn de ɛp mi beg destitute, na dɛn de ɛp mi kɔlɛkt destitute. Na mek a de go dɔŋ mi nis, Prɛsidɛnt Bio, duya, lɛ dɛn si rizin fɔ ɛmplɔy dɛn bɔbɔy ya, ɛn lɛ dɛn si rizin fɔ gi spɛshal fɔnd fɔ ɛni disasta na ya, so dat wisɛf de de in preparedness fɔ du di jɔb effectively and efficiently. Okay, thank you very much. Thank you too. As una dɔn lisin to ɔltin we Mista Sinneh Kamara dɔn tɔk kɔnsanin di flɔdin we wi bin gɛt na di kɔntri ɔn Ɔgɔst 2nd, we na bin Frayde, as i se na sɛvin pipul rayt naw de na di mɔchuari we day durin di flɔdin. Mi we kɛr dis program to una tide, mi yon nem na Isatu Smile Sesay. Sote dis program Talk to the Camera de mit una egen, a se tata.